Rebonjour, avec vous Mourad. Alors directement, on va travailler sur le livre L'école des mots, quatrième année de l'enseignement du primaire, à la page 93, séance de grammaire, la phrase impérative. Alors on va passer directement à la rubrique Je m'entraîne. Colorie les phrases impératives. Alors on a bien la phrase impérative exprime un ordre, un désir, un souhait, d'accord, ou bien un conseil. Colorie, يعني لون الجمل les phrases impératives. La phrase impérative هي اللي فيها هذيك الصيغه ديال الامر. جو دون ان اوردر ان كونساي، كنعطي واحد النصيحه، كنعطي واحد عندي واحد مثلا كنعبر على واحد الامنيه. هذه هي الفراز امبيراتيف. الوغ عندي هنايا لي زانفون، ولكن اتونسيون باش ما ننساوش قلنا بان دون لا فراز امبيراتيف il n'y a pas le groupe nominal sujet. D'accord. ما كاينش لو جروب نومينال سوجي. لو جروب نومينال سوجي كيكون سوز انتوندو، يعني كيكون مضمر ما واضحش. الوغ هنايا عندي لي زانفون سون دون لو بارك دو جو. Alors, puisque ici j'ai le sujet, عندي le groupe nominal sujet, alors هذه c'est pas une phrase impérative. Dessine ton jouet préféré. Dessine. Alors هنا ما عنديش le sujet. Dessine. يعني je te donne un ordre. Dessine ton jouet préféré. Alors هنايا هذه غادي نلونوها. On va la colorer. هذه c'est une phrase impérative. نلونوها. Quels sont tes loisirs? Alors, ما هي اهتماماتك? Alors, quels sont tes loisirs? إذا هذه c'est une phrase interrogative. عندنا point d'interrogation. Jouons ensemble. Oui, هذه c'est une phrase impérative. أنا ما عنديش le sujet. Jouons ensemble, on dit point d'exclamation. Nager attentivement. D'accord? Nager attentivement. Alors, on a ما عنديش le groupe nominal sujet. On dit point. Alors, c'est une phrase impérative. Aimes-tu aller au cinéma? Non, bien sûr, on a des points d'interrogation. Alors, c'est pas une phrase interrogative. Deuxièmement, transforme les phrases déclaratives en phrases impératives. Alors, nous, un exemple, on dit nous choisissons les jeux de sport. On dit choisissons les jeux de sport. Alors, qu'est-ce que vous remarquez? Alors, la première phrase, on dit le groupe nominal sujet. Alors, dans la deuxième phrase, j'ai supprimé le groupe nominal sujet. Là, la phrase se termine par point. Ici, se termine aussi par point. Alors, المهم هو أن باش كنحول يعني من لا فراز ديكلاراتيف لا فراز امبيراتيف. إذا أول حاجة كنديرها، إذا لاحظوا معايا هنايا هادو راه بقاو لي ميم ما تبدلوش. شنو اللي تبدل في الجمله الثانيه هو ان في الجمله الثانيه حيدنا لو جروب نومينال سوجي. الوغ هنا عندي تو لونس لو دي. لو دي هو هذاك هذيك اللي كتكون مربعه بحال هكا صغيره وفيها واحد كتكون على شكل مربع، كيكونوا فيها هي كتسمى النرد. كتسمى النرد، راه كيلعبوا بها بزاف ديال الناس كيلعبوا واحد اللعبه اللي كتستعمل فيها هذيك هذاك لوتي، هذاك لو دي. الوغ عندي هنا تو لونس لو دي. الوغ باش نحولها الى جمله بصيغه الامر phrase impérative. Alors شنو خصني ندير؟ Alors d'abord je dois supprimer le sujet. غنحيد tu. ولكن attention, vous devrez faire attention. ردوا معايا البال. هنا بعدا lance. هذا c'est le verbe lancer. Le verbe lancer est un verbe du premier groupe. Alors je lance, tu lances. عندها ES. ES. Alors ردوا معايا البال باش تفهموا هذه المسألة هذه. Alors هنا في le présent. Tu lances. هنا صرفتها. Le verbe lancer est conjugué au présent de l'indicatif. Alors je lance, tu lances عندها ES. Alors je lance عندها E, tu lances عندها ES, il lance, elle lance عندها E. Alors هنايا tu lances عندها ES. ملي غنحول لامبيراتيف، ملي غتولي فراز امبيراتيف، شنو غندير؟ غنحيد tu، ولكن هذيك لونس ردوا معايا البال، لونس ما غتبقاش عندها او اس، غتولي عندها فقط او. ركزوا معايا مزيان. في البرومي جروب انا كنهضر لي فيرب دو برومي جروب. الوغ هنايا ما غاديش نقول لا غنحيد تو ونخلي لونس لو دي ونخلي او اس، نو، غنحيد اس، غتولي لونس لو دي وندير نقطه. داكوغ، لونس لو دي. نتمنى ان الامر واضح، لان لي فيرب دي برومي جروب ملي كنصرفهم في الامبيراتيف تو جو سوبريم اس، ولكن ملي كنصرفهم في البريزون دو لانديكاتيف كنخلي اس.
بون هاد النقطه هذه كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها. عندي هنايا vous finissez le match. الوغ هذه ما كاين حتى شي اشكال. الوغ جو في سوبريمي vous غتولي finissez le match. ندير النقطه finissez le match. Finissez le match. D'accord? Vous choisissez. Non. Nous jouons au bi. Alors là, c'est la même chose. Je dois dire, je vais supprimer nous. نحيد فقط nous وتبقى jouons au bi. ندخل النقطة. D'accord? هنا ممكن نقولوا مثلا jouons au bi. نقدر نخلي مثلا نخلي النقطة مثلا jouons au bi. غنحيد ديك nous غتبقى jouons au bi. Alors ممكن ندير النقطة أو ندير علامة استفهام point d'exclamation. Jouons au bi. D'accord? الجملة الأخيرة vous choisissez des livres. حيدوا هذيك vous غتبقى choisissez des livres. ممكن عاوتاني كذلك ندير نقطة ولا علامة تعجب اللي بغيت. داكوغ؟ إذا كانت منا أنا مسألة ولكن غير ردوا البال من هاد التو. هاد التو هادي ردوا معاها البال. داكوغ؟ راه ملي كتولي هادي ملي كنحولها لامبيراتيف راه او اس كتحيد ما كتبقاش. Alors هنايا قال لك je m'évalue, on tourne les phrases impératives. Alors donne-moi tes billets. Donne-moi tes billets. Alors donne-moi tes billets. Donne-moi tes billets. Les filles sautent à la corde. Les filles sautent à la corde. Yassine joue aux échecs. Changeons nos places. Finissez la partie du jeu. La musique est un bon loisir. Bon, je m'évalue. أنا نخلي لكم نتوما. ديك الساعات اللي صاوبها يصورها نصحها ليه. D'accord? نتوما خصكم تخدموا شوية. Forme des phrases impératives avec la ligne d'arrivée franchissez. Alors دائما غنبداو بالverbe. Franchissez la ligne d'arrivée. Cette écoute chanson. Écoute cette chanson. Écoute cette chanson. Tranquille, jouons. Jouons tranquillement. Tranquillement, عندنا jouons دائما بدا بالverbe tranquillement. Cinéma, allons au. فين هو الverbe بدا بالverbe allons au cinéma. داكوغ؟ إذا دائما في هذه الورقة ديال التمارين كنخلي واحد التمرين للتلاميذ باش أولا كنعرف شكون اللي متبع معايا وباش ثانيا كنعطيكم فرصة أنكم نتوما شوية تشتغلوا يعني داك الشيء إلا كنتو فهمتوا الشرح راه تعرفوا تخرجوا هذا الشيء ديالها. بوم هذا أنا قلت لكم هذا جو ميفاليو غنخليه ديك الساعة اللي صابوا يصوروا ونصحوا لي افيك بليزير. كان معكم مراد والسلام عليكم ورحمة الله.